Jrai New Free bơni abih bang met wa ing ƀuôn sang khăp ing. Mông anai mơguah hăng tơlơi mơthưr, grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang sem lăng kơ ƀing bruă, kơ tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng tơpul mă bruă ƀing tơpul Yuan ñu hmâo tlâo tơpul pơdah bruă laih dơ̆ng kiăng pơmă tơm tơlơi soh Yuan tơlơi tlŏng pia nao pơ anih pô phat kơđi. Anih pă anih ñu iâu tòa án La Hay. Yua anŭn tòa án La Hay anai lĕ arăng sĕt tlaih čun kơ bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă kơ ñu jing. Laih dơ̆ng tơlơi ñu jing anai lĕ hiư̆m pă kơ bruă kơ ñu ngă tơm tiap hơdră kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu tơm mơ̆ng anŭn lĕ tổ chức nhân quyền tui lăng sem lăng kơ bruă kơnuk kơna. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀing mơnuih mă bruă thông tin báo chí. Laih dơ̆ng pô phŭn djă bruă čar ñu văn phòng pơ Mi. Laih dơ̆ng kiăng tơm hơdră iâu pô phat kơđi kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn tơlơi anai lĕ, ta ƀuh anai ñu mơ̆ng thŭn blan anai. Thŭn phang phrâo anai lĕ ta ƀuh, ƀuh mơ̆ pơdơi rơnŭk hlâo dih ta ƀuh ñu pha ria hăng thŭn blan anai. Yua kơ lĕ lu mơnuih laih tơnap yua kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Lu mơnuih laih djai yua kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, yua ngă bruă lŏm ta ƀu djơ̆ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih arăng tŭ ư hơdip ƀơi rơla ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum hmâo tlâo tơpul, arăng hmâo pơit hră ñu hmâo 26 trang lăm sa boh tơpul. Laih dơ̆ng tơpul ñu pă ba nao tơ ñu, ƀu brơi ñu mŭt mơ̆ng định kỳ tự do tôn giáo nhân quyền. Ƀơi anih tơpul kơnul mă bruă hơgŭm ƀuôn prŏng ôh. Yua anŭn ta kơsem lăng mơi brơi ih lăng hmư̆ sem video met wa hăng tơlơi arăng mơ̆ng mơi mă mơ̆ng tơlơi đài RA ƀôdah hăng ñu yap đài Á Châu Tự Do. Lu tơlơi pơhing kăn dơ̆ng kơ mơi brơi ih sem hmư̆ lăng tơlơi anai. Ba tổ chức phi chính phủ xây dựng một bản báo cáo công phu về thực trạng nhân quyền trong nước nhằm phản biện báo cáo của chính phủ Việt Nam gửi Ủy ban Nhân quyền Liên Hiệp Quốc cho rằng những vi phạm của Hà Nội là một sự bội ước đối với cộng đồng quốc tế. Báo cáo được ba tổ chức phi chính phủ gồm Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam, Người Bảo vệ Nhân quyền và Hội Nhà báo Độc lập Việt Nam đưa ra công khai ngày 5 tháng 1 năm 2024, đồng thời gửi cho Liên Hiệp Quốc trước kỳ kiểm định việc Việt Nam thực thi Công ước Quốc tế về các quyền dân sự và chính trị. Ơ ƀuh yơh. Tơlơi arăng đề cập hmâo ba tlâo tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng hlâo arăng điểm định kỳ anai lĕ abih bang bruă hmâo mơdah hră kơ bruă kơ čŭk ngă. Arăng chỉ trích tơ ñu. Laih dơ̆ng lu kơ tơpul kơ bruă pơkŏn dơ̆ng hlâo arăng pơčeh tơlơi mơnơ̆ng dram gơnam tơ ñu. Laih dơ̆ng arăng pơsñen kơ ñu tal anai lĕ tal tuč kơ abih bang bruă hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ñu iâu dân tộc tự quyết. Hmâo tlâo mơta anai. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă mơnit kơ tơlơi yet leh anai dơ̆ng. Trị, viết tắt là ICCPR, vào cuối tháng 3 tới đây. Bản báo cáo dài 22 trang với 113 dẫn chứng từ nhiều nguồn dữ liệu, kể cả những trang mạng chính thức của các cơ quan công quyền Việt Nam, được xem là một bằng chứng thuyết phục về những vi phạm trầm trọng của chính quyền Việt Nam, một thành viên đương nhiệm của Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc trong việc thực hiện ICCPR. Báo cáo nêu rõ, tiến sĩ Nguyễn Bá Tùng, trưởng ban điều hành của Tổ chức Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam có trụ sở tại Mỹ, nói với Đài Á Châu Tự Do trong ngày 8 tháng 1. Báo cáo của ba tổ chức còn đưa ra một cái điều quan trọng mà tôi cho là quan trọng hơn hết, đó là cái điều thứ nhất. Yua anŭn tơlơi anai hmâo tŭ Nguyễn Bá Tùng, ñu hmâo tŭ anih trụ sở čar tač rơngiao, mă bruă hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn lŏm ta tơpul tổ chức anai lĕ yua hơget ñu kiăng, ñu iâu brơi kơ ană ƀuôn sang Việt Nam hmâo brơi anih kơ bruă mă laih dơ̆ng hăng tơlơi keh kăl tơlơi hơdip. Anŭn tơlơi keh kăl tơlơi hơdip ană mơnuih lĕ tơdah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo tơlơi phiăn anŭn ôh, lŏn čar Việt Nam, jing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo kơ dŏ anih kiă kriê ană ƀuôn sang tơ̆ng tơ̆ kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mơi brơi sem lăng lĕ dơ̆ng tơlơi mơnit tơlơi yet leh anai. Brơi lăng hmư̆ tơlơi pơhiăp sơkai Nguyễn Bá Tùng, trụ sở ở Mỹ. Đưa ra một cái điều quan trọng mà tôi cho là quan trọng hơn hết, đó là cái điều thứ nhất của Công ước quốc tế, đó là điều quyền dân tộc tự quyết, người dân được tự do. Anŭn yơh. Anŭn ñu lĕ brơi quyền dân tộc tự quyết, người dân được tự do. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anai ñu kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tleh kơ tơlơi ñu ngă anai. Tui yua kơ tơlơi tleh tơ ñu ngă, ñu ƀu dưi ngă ôh jing. Sa lĕ kơ tơlơi anai kơnơ̆ng ñu plư kơ arăng ƀuh yơh, ñu plư 2099 dih kah ñu ƀuăn krơ̆ng tơlơi ñu kĭ, tui ta ƀuh laih, ñu pơdah tơm dih anŭn. Ñu anai đàm phán hăng arăng, ră ruai các nước amăng anih čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng amăng anai lĕ arăng phân biệt tơ ñu. Laih dơ̆ng arăng lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mơnuih hlơi. Hiư̆m pă ñu jing. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi hmư̆ tơlơi anai lĕ. Sơkai Nguyễn Bá Tùng mă bruă anih trụ sở čar Mi, kơ tổ chức nhân quyền anai lĕ. Kiăng dân tộc tự quyết, người dân tự do, anŭn ta sem lăng tơlơi yit lĕ anai. Quyết định về chế độ chính trị và tự do theo đuổi đường hướng phát triển kinh tế xã hội và văn hóa. Ông cho rằng tuy Việt Nam đã ký ICCPR vào năm 1982, nhưng nhà nước độc đảng ở Việt Nam không bao giờ cho người dân quyền tự quyết. Ông dẫn chứng trong tất cả các cuộc bầu cử, kể cả cuộc bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp năm 2021, tất cả đã được sắp xếp bởi Bộ Chính trị, cơ quan tối cao của Đảng. Điều rất đáng tiếc là trong các kỳ kiểm điểm trước, ngay cả Liên Hiệp Quốc cũng không đi sâu sát và đưa ra khuyến cáo về vấn đề này. Báo cáo của ba tổ chức nhấn mạnh về điều này vì theo chúng tôi quan điểm, đây là điều căn bản của quyền dân sự và chính trị. Ông cho rằng nếu quyền dân tộc tự quyết được tôn trọng thì tất cả các quyền khác cũng được thực thi một cách nghiêm chỉnh, vì khi đó người dân có quyền định đoạt được chính quyền của mình. Ngày 28 tháng 3 năm 2024, Ủy ban Nhân quyền Liên Hợp Quốc sẽ tổ chức phiên họp lần thứ 140 để kiểm điểm việc thực thi ICCPR của nhà nước Việt Nam. Hà Nội đã gửi báo cáo của mình và nhiều tổ chức quốc tế đã gửi báo cáo phản biện cho tổ chức cao nhất của thế giới về nhân quyền. Yua anŭn ta krăp lăng kơ mơ̆ng blan anai, mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ gửi báo cáo kơ nhân quyền thế giới, laih dơ̆ng kiăng arăng tlaih čun tơ ñu bruă hăng tơlơi hiam klă laih. Yua anŭn hmâo anŭn, hmâo tlâo tơpul mă bruă tổ chức nhân quyền anai lĕ, mơdah hmâo 21 trang, mơdah mơit sa lăm boh sa put sa tơpul. Amăng anŭn nhà báo độc lập, tal dua trụ sở Mi, mă bruă hăng tơlơi geh găl, lĕ tal tlâo ƀing tơpul mă bruă ñu yap kơ tơpul mă bruă kiăng dân tộc tự quyết. Anŭn tơlơi dân tộc tự quyết anai hiư̆m pă ta ƀuh, dân tộc tự quyết lĕ abih bang quyền kơ dân tộc kiaŏ tui yơh mơ̆ng tơlơi hiến pháp Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ ñu hmâo ƀuăn kơ rŏng laih. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn kiăng yơh mơ̆ng luật tuyên ngôn độc lập hăng tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng, mơ̆ng hlâo dih ủng hộ Hồ Chí Minh, ñu hmâo răk kơ tơlơi pul rĭm čô mơnuih hơdip ƀơi lŏn ala Việt Nam, hmâo tơlơi rơngai hăng ƀu hmâo pô hlơi mă đuaĭ tơlơi hơdip anŭn ôh. Anŭn lŏm ta, ta ƀuh ră anai ră ană ƀôn sang ta ƀuh lĕ lu ƀing Yuan kơ ñu pô mơ̆ ñu rŭng ai tăm yơh kơ tơlơi hơdip ñu brơi dân tộc tự quyết anai. Tơdah dân tộc tự quyết lĕ jing Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo ôh ñu iâu đa đảng, đa nguyên. Anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam ñu siết chặt tăm yơh ană ƀôn sang, ñu pô wơ̆t kơ ană plơi pla ta pô kar kaĭ mơ̆. Nhất ñu hơnai năm tỉnh Tây Nguyên, ñu kiă kriê wai lăng ñu huĭ biă mă. Ñu lĕ mơnuih lŏn čar tơpơngư ta pô lĕ jing hoa màu tơ ñu. Tơdah ƀu hmâo ôh kơ lŏn čar Tây Nguyên ta lĕ mơ̆ng pă ñu kiăng pơƀơ̆ng. Yua dah mơ̆ng anih lŏn čar Tây Nguyên ta hmâo mơ̆ laih dơ̆ng đất Ba Yan, laih lu tơlơi pơƀơ̆ng drah trong sah đĭ rai, mơ̆ng lŏn Tây Nguyên ta lĕ hmâo pơtâo, kơyâo, laih dơ̆ng hăng tơlơi ia pơtuir, laih dơ̆ng dram gơnam yôm mah, soi lu mă ai tăm yơh čuah, khoáng sản ñu yâo. Yua anŭn ñu ƀơ̆ng kơnơ̆ng ră anai, anai ñu dŏ ƀơ̆ng dŏ mă sĭ, ñu kiăng mă bruă anai dih ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu mă ñu nao xây dựng pơ Hà Nội, ñu mă nao nao sĭ kơ Trung Quốc, lŏm ta ñu ƀu ƀu kiăng xây dựng pô người dân tại chỗ anŭn. Yua anŭn hơnai dơ̆ng arăng mă bruă kơ ñu nao kơ tơlơi người dân tự quyết, mă bruă ƀu kiăng ôh Đảng Cộng sản Việt Nam, kơnuk kơna ană ƀôn sang. Laih kơ ñu ană kơnuk kơna hăng Yuan, hăng ană ƀôn sang ƀu thâo đĭ čar ôh, ƀu thâo phát triển ôh yơh găt, ñu ƀu hmâo xây dựng pô người dân tại chỗ ôh, kơnơ̆ng ñu xây dựng kơ ñu pô, lŏm ta mơ̆ng thế giới arăng phân biệt kơ tơlơi pơhiăp, laih bruă ngă thực thi bộ luật quốc tế hàng năm, ƀôdah hàng tháng định kỳ. Yua anŭn ih sem lăng kơ mơi mơdah dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi ƀing ih hmư̆ pơjing tơlơi pơhiăp ră ruai anai. Trong tất cả các cuộc bầu cử, kể cả cuộc bầu cử quyền định đoạt được chính quyền của mình, ngày 28 tháng 3 năm 2024, Ủy ban Nhân quyền Liên Hợp Quốc sẽ tổ chức phiên họp lần thứ 140 để kiểm điểm việc thực thi ICCPR của nhà nước Việt Nam. Hà Nội đã gửi báo cáo của mình và nhiều tổ chức quốc tế đã gửi báo cáo phản biện cho tổ chức cao nhất của thế giới về nhân quyền. Trong thông cáo báo chí về báo cáo phản biện của mình công bố ngày 5 tháng 1 vừa qua, ba tổ chức phi chính phủ của người Việt trong và ngoài nước nêu rõ, Không giống như báo cáo của Việt Nam, chủ yếu đề cập đến các luật, nghị định và quyết định hành chính như một sự bảo đảm việc tuân thủ luật nhân quyền quốc tế, báo cáo thay thế này sẽ trình bày việc chính phủ Việt Nam thực hiện các quy định của Công ước Quốc tế về các quyền dân sự và chính trị thông qua các sự kiện thực tế. Tiến sĩ Nguyễn Bá Tùng cho biết trong báo cáo phản biện của mình, ba tổ chức đã chỉ rõ trong báo cáo thực thi ICCPR, Hà Nội chỉ nêu lên việc xây dựng các văn bản luật và nghị định, rồi coi đó là việc thực thi công ước này, mà không nói rõ việc thực thi công ước này trong thực tế như thế nào. Về đàn áp tự do ngôn luận và lập hội, báo cáo phản biện cho biết nhà nước Việt Nam với phương châm không cho hình thành Ok, bơni abih bang met wa ing tơ ƀôn sang, anai hlâo jih mông tơlơi mơi yơh lĕ, khăp pap abih bang met wa ing tơ ƀôn sang ih sem lăng. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung tơlơi lu hloh kơ tơlơi ƀuh djăp djang kơ kơnuk kơna Yuan, ñu ngă mơneč lu riă kơ tơlơi ñu tlưh ƀơi anăp kơnưl mă bruă kơ ană ƀôn sang, wơ̆t kơ anih ƀơi Liên Hiệp Quốc mă bruă kơ ñu. Laih dơ̆ng rơ̆k sem lăng, wơ̆t ană ƀôn sang pơ tlâo tơpul mă bruă kơ tơlơi keh kăl, năm dah ră đăp anai. Anŭn ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tơlơi rŭng tơ ñu, laih dơ̆ng tlưh lŏn ala kơ ñu ƀu kơ tơkai mơ̆n. Bơni abih bang.